Continuamos con Identidades. Identidades wakichäwimpi sarantakipuniñäni, ukhamaxa munata jila kullakanaka, aruskipt'asipxañanakasakipunirakispa usina, mayampi jikthaptapxañäni, ukhamatwa aka wakichäwimpis aka alwankasinxa sarantatäkaraki, wakt'arakistuwa aymar arusata yatxataña. Ukhamawa niyawa jiwasampi jikxatasxapxi aka ILCNA tuqitpacha, jupanakaxa askirjama aymar qillqt'asinsa ullaräwi utjañapatakisa ch'amanchapxarakchixa. Ukhamapiniw aka alwankasin niyaw jikxatas jiwasampi jilata Josué Quispe, jupawa yaticharaktawayrakstani, amtanaksa uñt'ayawaystan. Ukhamaxa arunt'asiñäni, jilata Josué, kamisakirjamak ukhamaxa markachirinakampi aka alwankasin arunt'asiñäni, jupanakawa uñtanipkaraki. Kamisakirjama jilata, ampi arunt'añäni markachirinakaru, aski urukïpanaya jumanakampi wiltata, yatint'askakiñäni aymar aru jilata, jallallt'ataw jumasa jilata. Jallallakïpanaya, arunt'apuniñäni jilata Benigno Callisaya juparu, jupaxaya ILCNA tuqina coordinador, ukham irptirjama ch'amanchkarakchixa, askirjama amtanakampis phuqhakipuniñäni, sasin jupanaksa tuqitpacha satarakichixaya. Jilata Josué, jichhüruxa kunxatsa yatxatañäni, kuna yatichäwis utjawayäni markachirinakaru, kun pasiri urunsa yaqha amtaqtwa yatichäwix utjawayänaxa. Waliki jilata, ampi jichhaxa niyawa jichha pachanakan jikxatasxaraktan sata pachana, sata qallta, niyaw mantarakiñäni taypisatar, ukat qhipasatas utjarakini ampi. Uñt'awayañäniwa kunjamas jiwasax pata tuqinakan yapucht'arakpachatana, yapuchäwi, la siembra, kunjamas jiwasaxa ukham chikanchasiskaraktan, ukwa uñt'awayarakiñäni. Jallallakïpan ukhamaxa, yapuchäwi, la siembra sasinawa, jichhürux yatxatawayañäni, munata markachirinaka, kunakasta juyranakas yapuchaspacha, kuna yänakampis yapuchtan, uka tuqi wali wakiskir uñt'añax sasin jumanakaru saritapxaraktawa. Ukhamax qalltañäniya con la siguiente diapositiva sasin mayt'añäni, ukhamata jumanakaru amtanaka uñt'ayäwi utjañapataki. Jilata Josué, ukaxaya uñjtanwa niyawa uraqi wakicht'añäni sasin saraki, preparación de las tierras sawa arsurakta castellano. Waliki jilata, saskayätanwa niyawa mantarantxaraktan aka yapuchäw pacharu. Ukhamäkipanxa jiwasan pata tuqinakan, suni tuqinakanxa, kunayman arunakaw apnaqt'ataraki, kunaymana saräwinakaw utjaskaraki. Uñt'añäni, kunjamsa jiwasaxa mä ch'uqi yapucharaksna, kunjamsa achuyaraksna, kunanakas munaspacha, kunjamas aka thakhixa ukwa uñt'arakiñäni. Nayraqatax uñjt'araktan uka jamuqanxa mä yapu. Yapu saraksnawa, sembradío, chacra, ukham uñt'araksnaxa. Mä yapuchäwinxa utjarakistuw jiwasan saräwinakasanxa, yapu yapuchañatakixa muyupï utjarakixa, ampi. Janiw jiwasaxa chiqaki yapuchañankaraksnati kawkha chiqarus, jan ukaxa uñt'añaw kunakasta uraqisa, kunjamasa, ukat kunakasta juyras yapuchasiñapa. Ukaw nayraqatax wakisi uñt'aña, puruma sarakiw, puruma. Uka purumaxa mä yapux samart'atapï ukaxa, samart'ata. Inas mä maraspa, mä maraspasa, ukatwa mä yapucha, yaqha yapuchäwinpax qallantatarakispa, puruma saska uñjaraktan uka ujanampi. Utjaraki uka qhulliña, uka qhulliñatxa, ñakixaya uñjstanxa mä yapxa, yapuchañ tuqxa, sarantaraksnaw qhullimpi, uka qhulli, kunaymana yänakampiw jiwasaxa qhulliraksna. Utjarakistuw pata tuqinakanxa, yaqhipanaka jichhürunakan qhullxapxarakiwa saraksnaw, nayrax jilpachax qhullisinwa, yunta saraksnaw. Yunta, ajá. Ukampiw jilpachax. Ukat jichha marakan aka tractora jutxaraki, ukanakampiw wali yanapt'asxapxaraki. Qhullina, preparado de la tierra saraksnaw, o rotulado saraksnaw. Ukhamaw, ukhamaw. Kimsïrinx sarakiwa k'uphaña. K'uphaña. Ukax nayranakaxa kuna saraksnaw pikumpiw k'uphapxirïn nayranakaxa ampi. Jichhürunakanxa aka tractor pacharakiw ukaxa k'upxarakixa. Ukaxa saraksnaw ukaxa, akaxa suma qallpacht'añataki yapuxa, suma jan kuna qalararañapataki, jan ukaxa khulanakas jan ancha utjañapataki ukaxa k'uphasiraki jilata. Ukhamapuniskiw jilata Josué, ukhamapuniwa yapuchañaxa, ch'uqixa, janixaya jasakchitixa suma achuñapatakixa, aka maranxa kawkharusa qhulliñäni, kawkharus yapuchatäni, uka tuq aruskipäwisa utjapunirakchixaya ayllunakansa. Jilata Josué, akunakanxa, yamakisa khaysa qhirwa qinxa, uysumpiw qhullisipki yaqhipanakaxa. Niwa aka kunatixa arado, ukat utjarakit, ukatxa aka tractor ukas aptaqatäkit, jilata José, ¿no? Ukhamaw, uñt'akiñäniwa. Con la siguiente diapositiva, yatxatakipuniñäni, kunanakapis utjatayna, uka tuqi uñt'askaktanwa, aka alwankasirxa, marka markachirinaka. Ukhamatwa, uñt'awaytanwa, kunakasta yapunakasa askirjama apnaqataski uka tuqi. Jilata José. Waliki, kunakasta yänakas apnaqt'aspacha sañäni aka yapucht'añataki, objetos o cosas para la siembra. Uñjt'araksnaw kunayman yänaka. Jichhürkama utjaskarakiwa arma saraktan ukaxa, arado saraksnawampi, ukaxa mä kasta yänay qhulliñataki ukaxa, jan uka yapuchañatakisa, ukaw apnaqt'ataxa. Yaqhip chiqanakanxa aka arado saraksnawa, ukaxa janiw mä yaqha yaqharaki, janiw pachpakpunïkaraki taqi chiqan, jumasaskayätawa, naya uksa tuqinxa uysu ukaw apnaqt'ata, ukaxa janiw inasa wali qullu iramanakachi, manqha, jan inas yunta ukar mantkchi, ukanaka apnaqt'apxarakiampi, uysu saraktan ukaxa, un tipo de arado saraksnawa. Tractora saraksnawa, jichhürunakan anchaw apnaqt'ataxi pampa chiqanakana, jank'a jusachañatakiraki. Yaqhip chiqanakan khaysa Aroma, uksanakan jach'aya yapux, wali jach'anakaya. Hectárea, ¿no? Yapuchxa. Hectárea ukhamaraksan. Uksan jani ancha inasa aka wakampi sawi yapuchañjamäkirakspa, uka sinti qarjataxarakispa, ukhamäspa, ampi. Ukhamakiskiwa. Utjkirakiw ampi yuku, akaxa nayraxa, akampi waka yapt'añataki, yapintañatakixa, uka yugo saraksnaw ampi, yukampi yapt'apxänxa. Ukampirakiña sarant'araki chiqaparjamas akaxa, aka yunta saraksnaw akaxa, wakaxa, ukarjamarakiw suma chiqacht'arakis. Yugo saraksnaw ampi. Ukhamarusa yanapt'asitarakiw aka yapuchäwinakax kunayman yänakampi. Likhwana sapxarakiw yaqhipanakax, yaqhipanakax chuntillo, ukampiraki yaqhip chiqanakax jani sumpun p'ampachaskarakitix. Ukampi yanapt'asipxix, ukampi laq'sa, sum imt'awapxarakisa, sumsa, ukampi sarant'ayataraki akakas yänakampi, jilata. Ukhapuniskiw, jilata José. Wali wakiskiriwa, marka markachirinak, inas jumanakaxa akürunakana, juyra sataniñäni, ch'uq satantaniñäni sasina sarnaqapkaraksta, ukhamaraki jawasa, ukat yaqha juyraraksa jumanakaxa satantañ yatipxaraktapï, askirjamakiya aka yänakampisa lurapxañäni, sumakarusa sawayapxaraksmaw, sullkanakarus yatichawayapxañäni sasinsa ch'amacht'äwix utjarakiwa. Con la siguiente diapositiva, yatxatakipuniñäni, kunanakampis utjatayna, uka tuqiw aka alwankasirxa yatxatataraki. Jilata Josué, jichhaxa juyranakaw utjaraki. Ampi, jiwasax kunapachatixa kuna ch'uqi jilpachax pata tuqin yapucht'ataraki, munasiw jilpachaxa saraksnaw akaxa estiércol sataraki castellano, jilpacha uñt'araktan jiwasax wanu sas, wanu. Walja kast wanunakaw utjaspa, jilpacha apnaqt'ataw aka iwij wanu. Ukampi yapucht'atarakixa, ukampi sum ch'uqis achuqt'arakixa. Yaqhipanaka apnaqt'apxaraki uka urea ukanaksampi, ukampi yanapt'apxaraki suma achuqañapataki. Uka munasiraki, jatha, walja kasta jathanaka utjaspaxa. Semilla. Semilla. Uñjaraksnawa walja kasta ch'uqinaka, ña patakat jilaw ch'uqi utjix, walja kastanakampi. Ukaxa munasipuniwa aka satañatakixa, kuna yapuchäwinsa. Ukharux munasirakiw aka yanapt'ir yänakaxa, canasta saraksnawa, awayu, mantillo sapxaraki yaqhipanakaxa, ukaxa, ukaru lak'xarusipxarakix ch'uqi. Ukaru wanus ukampirakiw wanuntapxarakixa, ampi. Wali wakiskiriw aka kast yänakaxa mä yapuchäwin, jilpachax ch'uqi yapuchäwinwa jaqisa munasirakix. Ukhamapï pata tuqin jichhürunakas qallantapxarakixa. Ukhapuniskiwa, kunanakayamakisa, askirjapuniw khununtaway yaqhipa markanakansa, waliw lik'xataway sasinaw sapxaraki, akanatix niyawa, kunatix uraqix waynt'xäna sasin saswarakiw, yaqhipa markanakanxa jalluntäwinakas utjawayaraki, ukhamax chixay jilata Josué, askirjamakiw ukhamaxa yapuchapxañäni, ukatrakiya aljt'asiñ yatipxarakix, kunawtix ajujiranakax achki, uka tuqitwa yaqhipa markachirinakaxa achuyasipxarakchixa. Con la siguiente diapositiva, yatxatakipuniñäni, kunanakampisa utjaskakitayna, uka tuqi uñt'akipuniñäni, jilata Josué jupampi sasina sañäni, ukaxaya, waxt'a yapuchäwina sasina saraki. La ofrenda en la siembra. Jisa, ukhamaw jilata, jiwasan saräwinakasanxa kunaymana saña sar saranakaw utjaskaraki pata tuqinakana. Ukhamaw. Y nayax uñjt'aniwaraktwa aka pata tuqinakanxa, yaqhip tuqinakan inasa chhaqtawaxarakchi aka saräwinakaxa. Ukhamaw. Utjiwa ch'uqi illa, ispalla, akhulli saraksnawa. Khaysa Los Andes suyunakanxa ch'uqirux akhullt'ayapxi nayraqataxa, akhullt'ayapxi. Kunayman lik'impi, untumpi, sañanaka kuka laphimpi, ukampi suma jupanaka panqart'ayapxi, ispallatsa wali sañanaka licencia apt'asipxaraki, ch'uqi illats mayt'asipxaraki, jupanakax sumaya akhullt'ayapxi ch'uqiruxa, wali suma achuqt'añapataki, suma ukat qhiparuxa, jani kuna juyphis apsuwayañapataki, kuna chhijchhisa, jan chhijchhintañapataki, ukataki jupanakaxa akhullt'ayasipxixa. Ukampiwa jupanakaxa janit satantkasa qallant'apxarakixa. Walikipuniw ukhamaxa, illa, ispalla, akhulli, ukanakay utjixa, jichha. Janira satantkasina, yuspajart'añaya, mayt'asiñawa Pachamama uraqisaru ukhamata, aka maran askirjama achuqañapataki. Kuna siguiente diapositiva, utjaskit janicha ukaya. Ukaki, ukakiti, ukaki. Ukhampuniski munata marka markachirinaka. Ukhamatwa, yatxatawaytan jichhüruxa, kunakasta, kunamasa aka ch'uqi yapuchäwix utji, kunakasta yänakas munasi, ukhamaraki kunanakasa, aka kunjamasa uraqix uñjataña, kawkhans achuspa uka tuqisa uñt'awayatarakiw. Jilata Josué, kunjamakisa ILCNA tuqina kunanakana yatxatäwinakax utjaski, willawinakach utji, niya tukuyawayxañataki markachirinakaru. Waliki ampi jilanaka kullakanaka, jumanakax jawillt'atapxtawa aksa ILCNA, Instituto de Lengua y Cultura de la Nación Aymara, Instituto Plurinacional de Estudio de Lenguas y Culturas, IPELC, uksatpach nanaka purt'anipxaraktwa, aka aymarar juk'amp yaticht'añatak, jumanakax khitinakacha ampi aymar arst'asiripxta, jumanakax jalaniwayapxasmawa aka calle Estados Unidos uksa tuqiru, uksanwa jumanakax mä yant'aw churawapxarin, ukhamarusa certificado katuqt'asiwayxapxarakita. Ukampirusa khitinakasa jan arst'asiripkta, jumanakax uka pachparakiwa jutawapxarakisma, aka ILCNA uksa tuqiru, uksanxa jumanakax aymar yatint'awapxarakita. Ukampi jilata wali ch'amacht'atätaw juma pachpasa, ukhamaraki jilata Erasmo López, juparus arunt'awayarakiñäni, jilata Benigno, jupasa wal sarantayaskaraki aka ILCNA jach'a yatxatañ uta. Jallallakipar jilata Josué, ukhamaxa qillqantayasipxañäni, munata marka markachirinaka, aymar arusa yatxataw utjañapataki, jupanakax yamakisa certificado, aka luqtäwi churapxarak ukhamata irnaqäwinakana uñast'ayäwix utjañapataki. Akunakanwa jupanakaxa, sapa arunjampuni jupanakas qillqantapkaraki, aymar arusa yatxataw utjañapataki. Ukham arunakampi, aka wakichäw tukuyañäni, nanakampisti yaqha urukamay, jikisiñkama. Jallallakipar, jilata.